Anabasidwa nyumba ina chakuseriko a Joyce Banda anatisanza nyumba ndi tikhalira kumeneko. And his husband, Fashion, says all was lost. Ine zinandikhuza kwambiri chifukwa choti sinkadziwa kuti kunja kuno kuchitika chani, chifukwa mvula itayamba kuvumba tinamva mkokomo, kulula kwa mitengo kapena madzi, koma osadziwa kuti chikuchitika nchani. Tema past 9 kutuluka kutumvesera panja, kupeza mkokomo kuchokera kuphiri wambiri kwa basi. Tema past 11, ah, ndituluke. Pamene ndimatuluka kunka panja, ndimene ngati mna ndinachita kuona, koma kuli kwa mdima kwambiri. Ndimalowa nyumba kuti akazi anga tithawe madzi, kuti kazusiyana tikamtenge mwana. Unakanikika kumtenga mwana wayo kufika panja, enayo kuti tazusa, kupeza kuti aliyense anatengedwa madzi. Kuchokera pompo ine napezeka ku sukulu ndathyoka mwendo. Mwana nikokera kupita kuklasi ku sukulu kucha. Mwana ana awiri anapulumuka ku sukulu. Mwana wina ana mwanzukulu yo anamwali anapezeka kwa mhoso, mayi anapezeka pamusi apo, koma iwo ali ni moyo, ana onse ali ni moyo. Nitakwenda kuti njinga ya chifani nakagula Mozambique, inagula 650 ya Lifan niona ina kuchitika yatengedwa madzi, sinapezekenso. Chachiwiri inali njinga yakapalasa, inagula 16,000 nthawi imeneyo, inapasana kumayendera. Mbuzi zinali 10, koma kutakha kuti kugulisa kwa masiku ano munthu akumagulisa 75 80,000 mbuzi imodzi, isingati kuphatikiza kuti ndizo kuti mbuzi 10 ndalama zingati. Komanso ndinali Ngati kutithandizira kudzala mitengo, kutimangira dyke, kutilemba ntchito zoti tizikhala tikumwina mabizinesi, kutikongoza ndalama, mwina moyo ukhoza kusintha. Fa anthu anga kuno ndi olimbikira kwambiri, amakhulupirira kulima, kutithandizira kukumba zitsime, kuti tipange ma scheme. Ine ndi Eraton Mlenga, wapampando wa bungwe la ngozi loona ngozi zogwa mwadzidzidzi muno mwa Njema, kapena tinene kuti DRMC. ADRMC ndilo bungwe limene ndikuyimirira, ndili kunoko kwa Ndala. Pakadali pano, kunena zona, ngakhale mabungwe ebe anayeserako kuthandiza, komabe moyo sukuyendabe bwino, potengera kuti ibe ndi kushota kwa zinthu kapena kuti kukwera kwa zinthu ndi zina zimene tingathe kunena. Ndiye tikutero choncho chifukwa chonena kuti anthu pakadali panobe, ngakhale amathandizidwa, anangokhala ndi zinthu zongodikirira, alibe zawo zawo zokhazikika kuti zikhoza kuwathandiza. Anthu amene akusowa malo okhala, mabizinesi ana alibe china chilichonse, zikupangisabe kunena kuti miyoyo yawobe izikhalabe yovutabe mpaka na lero. Titha kunena kuti pafupifupi anthu onse amene anakhuzidwa ndi mavutowa, onse pa chiwerengero chawo, palibe wina tinganene kuti mwina aliko bwino, chifukwa ngati munthu mwina anamangiridwa nyumba, akhoza kungomangiridwa nyumba, komano zomuthandizira pa moyo wake wa siku ndi siku be ndi zovuta. Ndikuti be pendapendabe alipo. Ngakhale nyumba zinamangidwa, titha kunena kuti 10, ndikuti mwa 100% mwina anthu amene angathe tinene kuti mwina achitako bwino, mwina titha kunena kuti mwina ndi 20%. Rest ndiye kuti anthu ena onsewa kukhalabe moyo wapendapenda, kuvutikana. Choyambirira mwina ndikanapempha kunena kuti anthu aphunzitsidwe tsopano zakuzindikira za nyengo zimene zikubwerazi, timati machenjezo oyamba. Choyambirira anthu pakhale njira zowaphunzitsira tsopano kuti adziwe za nyengo malingana ndi kusintha kwa nyengoyi. Anthu azikhalanso ndi kuphunzitsidwa mwa njira ina kuti tikhale ndi pologalamu yobwezeresa nyengoyi. Kenako anthunso mwina akhale ndi mwayi oti azilandira mathandizo pofuna kubwezeresa mwina nyengo zawo zimene zinalusirazo. Yes, pamenepo ndithu tikhoza kusimikiza kunena kuti monga kubwera mmene mwafikiramo, mukhoza kuona kuti mwakhalako ndi anthu angapo amene mwayankhulana nawo, kukhala ndi awa ndi awa ndi awa ndi awa, kuyankhulana nawo. Tsopano mukanyamuka inu muzipita, thandizo mukukapempha dziko lina, pamene thandizo khala ndi mabungwe, pamene thandizo lija lizibwera, anthu amene mwakhala nawo pano asadzadziwa kuti zimene zikubwera zija ndi zija tinapempha zija. Pambuyo pake mwina atsogoleri kapena anthu amene ali ndi kuthekera kolemba anthu aja mwina amathanso kukafikira ena, mwina chifukwa cha kuchepa kwa thandizo limene latani labwera lija, ndiye kuti ena amapezekanso akusalidwa, anthu ake so omwewo amene mwina akupemphanso thandizo. Ngati mmene zikukhalira, tikhoza kufotokozera choncho pempho lathu kuchokera ku Malawi komanso ngati kuno kwa Njema. Monga mmene ndanenera, zikanakhala bwino kuti akakakhala pansi ngati ni mabungwe aja, akakambiranenso njira zina zimene zikupangisa kuti mwina Nyengo izisintha nkumabwera poyipa ngati mmene zikukhaliramo, akambirane ndi kuchepesa njira zimenezi, apeze njira zina zimene zikupangisa kunena kuti nyengo iyi izipita nayipirayipira. Apange njira zina zochepesa nyengo ngati zimenezi, chifukwa pali zopewa zambirimbiri zimene zikufunikira kunena kuti mwina mabungwe atakhala pansi akhoza kuthandizira kunena kuti titamapanga njira izi, mwina tichepesako nyengo izi zakusintha kwa nyengo zisintha, titapanga izi, titapanga izi, zisintha. Kuphatikiza apo, chifukwa chonena kuti mwina dziko lisopano tachulukana, poyambapo mwina kudula mitengo, kumaotcha makala kunalibeko kudera lathu, ngakhalenso mbali yakuno. Komano sopano chifukwa choti tachulukana, mukhoza kuona ngakhale kulima kumene ndikuti anthu akumathamangira kumakalima ngakhale mbali mwa madzi, chifukwa choti anthu ife ndiotani, ndiochuluka. Mwinanso pakanakhala njira zina zonena kuti anthu asamangodalira mwina kukalima kukhako, komanso mwina anthu apasidweko mwayi wakupanga mabizinesi, cholinga choti mwina azitha kukwanisa kumatumikira mabanja awo, kuti mwina tipewe njira ngati kumaononga zachilengedwe. Chifukwa takhala kuti anthu aphunzitsidwa bwino, anthu adzala mitengo, apewa kulima mbali mwa madzi. Koma munthu angapewe bwanji ngati alibe polima? Anthu apewa bwanji kudula mtengo kuti akaotche makala ngati alibe podalira kuti akapeze ndalama? Chimene chifunika nchonena kuti anthu athandizidwe bwino kuziwisidwa za nyengo mmene angasamali.